Batuk dan pilek menjadi salah satu penyakit yang mudah datang, namun juga mudah diredakan. Namun saat mengalami batuk dan pilek, anak mungkin akan merasa lemas, sakit kepala, sakit tenggorokan, dan gejala-gejala lain. Karena penyakit ini cenderung sering datang, moms perlu siaga dan siap sedia obat kalau si kecil batuk pilek. Obatnya tak perlu mahal moms, bisa pakai obat tradisional juga loh. Lantas, obat tradisional apa yang ampuh redakan batuk dan pilek? Tonton videonya sampai habis yuk moms. Dan jangan lupa like, komen, dan share videonya. Subscribe YouTube Nakita Channel dan juga nyalakan lonceng notifikasi supaya moms tidak ketinggalan informasi terbaru dari Nakita. Moms bisa menggunakan bahan dapur yang mudah. Ambil stok daun bawang di kulkas dan minyak kelapa. Dua bahan alami ini bisa mengobati batuk dan pilek pada anak. Melansir dari WebMD, minyak kelapa dan daun bawang memiliki efek menenangkan sekaligus membuat hangat. Efek hangat inilah yang akan membuat bayi lebih rileks dan lendir-lendir yang terjebak di dalam tenggorokan juga bisa keluar. Perlu diketahui bahwa minyak kelapa ini tidak untuk diminum ya moms, melainkan untuk dioleskan di bagian dada, kaki belakang, dan telapak tangan si kecil. Cara membuatnya mudah dan gampang moms. Siapkan dulu ya bahan-bahannya, yaitu setengah cangkir minyak kelapa, 1 daun bawang, dan 2-3 daun tulsi. Moms bisa memulai dengan memanaskan minyak kelapa terlebih dahulu, kemudian memasukkan bahan-bahan lainnya. Ketika sudah cukup, maka matikan kompor dan diamkan hingga suhunya turun dan cukup hangat.